الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. جشن فيرم أصل 22 قلت والإيمان هر وصائكش أصولة أهل السنة والجماعة أبيا إيمان باري بني أن المسيح الدجال هندك مسيح الدجال خارج دركبتن مكتوب يهات نويسين بين عينيه نفبر هر دو چاوت ويدا كافر يهات نويسين كو أفا كافرة. والأحاديث التي جاءت فيه وقلت أو حديث الدرباري الدجال دهاتي فتما إيمان بها بيت. والإيمان بأن ذلك كائن وبدفيا ما إيمان هبت كو أف ريدان هذا چه بيتن أف چندها در كفتنا دجالي تشتكي دي ريدتن. طبعا فريد دو ناوت هي مسيح دجال. مسيح يقولي مسيح چونكي ايكش جاوتوية مسح كريه جاوتوية راسته يمسح كريه بيفانينا نبري بيفانا جاف بيفا بيفانينا مسحة اوش برنده يقولي مسيح و يقولي دجال اجبر دجال و دراوتوي اجبر دجال و دراوتوي گلای دراو دكتن اجبرنده يقولي دجال. وكي ما قلت الفريدة نبيسينا بين جاوتي دا كافر. طبعا در كفتنا دجالي اوه نشان دویش نشانت قیامت ادمزن نشان دویش نشانت قیامت ادمزن و نشانت قیامت دو جورن یه مزن و یه بچیک. هندش علامات کنه سه جور بجن یه مزن و یه ناوه و یه بچیک. بس اصل خود دونه آن بچیک آن مزن. علامت بچیک دائما نشرط بدي في اقرابهن يعني نشرط که هات چه بیت بشی 10 ساله دشنی که دی بهتن و نشرط الايك جهجي ريدت همي کس ببحثين ممكن ايد چه بیتن علامات که بچی قیامت المنطقه که ريدت چه بیتم هر بين حسين بس او علامات هاتي علامات بچی في شكلنا و كمين علامات بچی که قیامت هنارتنا پیغمبری بو صلى الله عليه وسلم. و کی پیغمبری گوتی صلى الله عليه وسلم بعثت انا والساعه كهاتين گوتی از یهاتی مهنارتن و قیامت گوتی ام هندی وان دو تبلا نزدیکی ایکین تبلا خویا شهده یا ناو جهاندن ایک يعني هوسا نزدیک قیامت راب بیتن. طبعا اف نزدیکاتی هنه و پیغمبری گوتی علیه الصلاة والسلام مقصدوی پیش اوا چوی وش دنیاه يعني اوا بوریش دنیاه و اوا مایی گلک گلک که ما وان دو تبلا که چند نزدیکی ایکو چند نزدیکی ایکو دونه. طبعا جل علامات دجيت بچيت قيامت تي هندك تي هاتي ويتشوين هما دوباره نابنه و كما قلت هنارتنا پیغمبري عليه الصلاه والسلام مرنا پیغمبري صلى الله عليه وسلم كربونا هيفي وغيري وانجي وهند علامات ديت قيامت بچيت تي هاتين بس دوباره بن بردوام بونمونه زيد بونا نزانين كم بونا علم زانين هر وصا وخارنا عرق اف علامت تنه یه ریدا یه چه بس هر بردوام بونه دانه و وشتت موجودن. و هندک علامت دیت بچی که تی هشتا نهاتینه هشتا نهاتینه. هندک شوان علامت بچیک دد ناف علامت قیامت مزن رائن هندک دشی بری وانا دین. یکی شوان اوه در کفتنا چیا که زیری اش چیا ریبار فراته چیا که زیری دجه در کوید و خلق ایده چیته دا بخووی زیره هنه بینن. بس ایکش بر یه دی ناهلیتن همی ده شرعه کدو کن هر صدا نوتونه ده اینه کشتن ایک تنه ده خلاص بیتن و هر چیه چیزی ده بیت شد بیت ای او ای که خلاص بیت از بم لو ما ده چیته المال دنیا و زیره ده برف بچن. اوه ایکش علامت قیامت پیغمبر یا بحث کردی علیه الصلاة والسلام اشتا ندر کفتیه هر روز علامت که دی که پیغمبر خود بحث کردی علیه الصلاة والسلام قیتان که پیلاوا انسانی شفکا داروی ده بیشت کانوکه مالا تا چت کن او نل مالا بس قیتان که پیلاوای ده بیجیته مالا تا نکه چت کتن و چنا کتن. طبعا اوه نه هاتی هندگیش علامات بشن اوه بحث وی تکنولوژیا نوکه یعنی وگاوه. Kamîre destê te de mumkin e tu dê zanî ka mal çi diketin, çi naket, çî dê çi dibêjtin. Bes Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam serîh yê gotî qeytanka pêlavê dê axivît, meselen dar dê axivît. Lewma eve jî zahirî wekî serîh nehatiye. Ema elametê qiyametê mezin deh in. Hejmara wan ya diyarkirî ye. Deh bi tenê ne. Û ew ne wekî yê dîn e. Her gava êk hat ya dî bi dîfrat têtin. Êkî bi êkî ve girêdaye. Ka çawa ristkek hebîten ya mûrka tu pirçînî û ev mûrkê tenê êk bête derê ya dî bi dîfra bêt. Ya dî bi dîfra bêt heta hemî xilas dibin. Û elametê qiyametê mezin jî tosan e. Mehdî dêt hema hêşta Mehdî hey, Deccal hat, Deccalê hey, Îsa hat û Îsa hêşta li wêrê Yecûc û Mecûc hatin û vî şekilê henê ye. Êkî bi dîfiyê dî rat têtin. Taban êkî ji elametê qiyametê mezin jî ev e wekî me gotî Deccal e. Wextê Îmamê Mehdî têtin diçîtin ciha fetih ketin. Êkî ji wan ciha Îstenbol e ku ehadîsa de navê Qostantîniyeyê hatiye navkirin. Di çin de fetha Qostantîniye bikin. Wextê Qostantîniye tête fetihkirin, bisilman di şîrê xwe bi darê zeytûna ve hilawîsin. Şeytan nav wana de diket kete gazî. Wekî Pêxemberî gotî aleyhî selat selam dibête inne deccale qed xelefekum fî ehlîkum. Hindike deccale hînê hatiye şerî vêrê bes deccalê hatî bi nav malê tewe keftî. Yê hatiye nav ehl û kesûkarê tewe de. Gotî dê zivirin. Wextê zivirin dê sekenê direw e. Ev gotina şeytanî direw bû û çi esl û esas ji bo nebû. Wextê têne Şamê, li Şamê dê pê hesiyên ku fiilen Deccal yê derkeftî. Dê pê hesiyên Deccal yê derkeftî. Mumkin e tu bêjî dê ji kî ve derkevîtin Deccal? Deccal wekî hatî di hedîsê Pêxemberî de aleyhî selatu weselam dê ji bajarê Farisa derkevîtin. Li cihekî ku dibêne Xurasan, li wê menteqê dê derkevîtin. Bes wextê ku aşkera dibît ku wê derkeftî, li navbeyna Şamê û Iraqê dê aşkera bîtin ku fi'len eve Deccal yê hatî û herwesa yê derkeftî. Ewil car wextê Deccal derkevî dê bêjin ez mirovekî salih im. Taban Deccal zelamek e û ji zuriyeta Adem aleyhîsselam e. Ne ku yanî em bêjin dirindeyek e bo nimûne an heywanek e an dabbeyek e, zelamek e, zuriyeta Adem aleyhîsselam e. Belkî heta radeyekî Pêxemberî aleyhîsselatu weselam gelek ca şikiş mirovekî dibirin ser demê xwe ku Deccal bît. Gotina wî mirovê Îbnû Seyyad. Îbnû Seyyad ya hatî di hedîsê sehîh de ya thabit bûy Pêxemberî aleyhîsselatu weselam guman dibirin ku ev mirovê he Deccal bît. Hindek sîfetê Deccalî ew ê ku hatî di hedîsa de li dev hebûyîne طبعا دين صفات تو بيجين بس يا وارد بوي كو پیغمبر عليه الصلاة والسلام امام عمر ديال خبري الپشت دار قصبا يا خوفن ساندي مراقباي بكن كان اوه دجال آن حتى بجاوي كسي اعتراف كري كو من ايمان هايو حتى دموي كحديثه مقصد مش فيري چيه دجال ظلامك و ذرية آدم عليه السلام. اول دبێت ئەس مرۆڤێکی باشم پاشی دبێت ئەس پێغەمبەرم دمایکێدا دەبێشتن ئەس خودێ مەحاشا و گەل هەندێک و ئیدعا بتەنێ درەوە کە بەس گەلێکش خەلکی دێ ژێ باوەڕکەن لەم وای گوتی دەجال چونکی گەلێک درەوات کرد یەکێش مەزنترین درەوی توی ئەڤەنە دەبێشتە خەلکێکی ئەس خودێ مەحاشا و طبعا دەجال گەلەکەن ئەڤت کو ئیدعا تشتات کەن و خۆ پێغەمبەر دان دەگەش وانە خۆ مرۆڤت چاکێت دانن بەس یش هەمیە مەزنتر ئەvê هەنیە ku ev mesîhê deccale. Sifetê tu yekî sifeta evê yê e'wer e. E'wer yanî bi çavekî ye. Ew çavê pêvedbîn jî zêdegoştekê li ser yê şor bûye xarê vê şekilê henê ye û Pêxemberî aleyhî selatû weselam wekî Tiliyeka tirî yê sîfet kirî ku derkev bîtin vî şiklê henê ye û nav çavê tu yani navbera her du çavê tu yê nivîsî kafir riwayetekî de yê hatî gotî kefere ka fa ra yê hatî û pêxember bêj aleyhî selatû weselam yeqreuhu kullu mu'min hemî îmandar dixwînin. Yê îmandar bît dixwîn nav çavê tî kafir. Katîbûn we xeyru katîb. Çi xwendeva bît an yê nexwendeva bîtin dişêt xwîntin nav çavê tî ya nivîsî kafir. Îmandar dişêtin û dizanîtin. Taban Pêxember bêj aleyhî selatû selam. Biştin innel mesîhe deccal endike deccal e raculun qasîr sakir vêrê jî vê hedîsê jî sabit ket bima ku zalamek e. Biştin raculun qasîr zalamekê çawa ye yê kurt e. Efhec yanî pêt wî ziravin û jêkê difirin. Ce'dun yanî serxelek e. E'weru yê bi çavekî ye. Metmûsul eynî çavê wî yê rastê yê helîkirî ye, yê tamiskirî ye. Leyse binatîetîn wela cehra yanî ne hindê ji derve û ne gelekî qordaçûyî ye. Êkî sifetê dî Deccalî yê eqîm e, eyal nabin. Pêxember bêj eleyhî selatû weselam, Înnehu la yûledu lehu yê bê zurriyet û bê dîndeh e. Û taban eger tu hizra xwe di vana de bikê û her wisa sîfetekî dî yê wî eve ye, Deccal daxilî Mekke û Medîna nabîtin. Hindî bihêtê biçît jî Pêxember bêj eleyhî selatû weselam ser hudûdê di Mekke û Medîna Rebbil Alemîn heresê dane ji melaîketa nahêlim çi renga Deccal daxil bibîtin. Heta ji wan tişta Deccal diêtin de daxilî Medînê bibît. Gotî zalamek dê derkevîtin ku êk ji baştirîn zalama tûy serdemî de. Dê derkevît dibêjtê tu îmanê tînî ez Xwedê me. Ev zalamê we dibêjtê nexêr. Tu deccalî û tu direwînî. Biştin deccal dê şîrekî raketin nîvekê ra vî mirovê hekete du qet. Û dê nîveka wî raçît. Bî du qet xilas. Û bişingî Dê sax kete ve. Taban ev şiyanê te Xwedê dayê bo çi? Da xelkekî pê bi cerbîntin û fitne û îmtîhane ye. Cerbandin e. Tu dê bawerkê ka Xwedê an ne. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam gelek ca tekîd lê dikir. Dibiştin uthbutu, xwe ragir bin. Ez dê bo hewa Deccalî wesif kem wekî çi pêxembera bo ummetê xwe wesif nekirî. Ez dê wesa bo hewa wesif kem. Û hinde wesf û salixata dê bo hewa bêjim. Hinde cara de bêjtin fe innî xeşîtu ella te'qîlu. Dibiştin ez tirsiyam ku hîn tê negehin careka wî de dubare kete ve. Di hinde ciha de bêjtin eger hat û hîn ev şik keftin ka Xwedê an Xwedê ne bizan Xwedê hewe neyê e'wer e neyê bi çavekî ye. Lewma jî tekîd li ser kir. Di sax kete ve fitne ye, îmtîhaneka mezin e. Te mirînît careka te sax kete ve. Piştî sax kete bêjtê ha noke tu çi dibêje? Noke tu çi dibêje? Ez Xwedê me an ne? Dibêje şinî pitir yeqîn bo min çêbû ku tu deccalî û direwênî. Ku ev êkê ji baştirîn mirov hat wî serdemî de pêxember bêj aleyhî selatû weselam. Taban gelek fitneyên gel deccalî heye. Êkê ji wan fitna ciwanî û keşxeyiya dinyayê û axiftina bêriha. Yanî dê menteqekê raêtin hişkatî ye, hişke salî ye, dê emrê esmanî ke dê baranê te xwar. Dê erd şîn bîtin. Guhanê pezê wana dê tijî şîr bin. Û vî şiklê henê. Dê di ber qewmekî rabûrî dê bêşteyên îmanê min tîn dibêne nex, nexêr. Dê li wê raçît erdê wana dê hişik bît. Guhanê pezê wana dê dê hişik bin şîrî. Vî şiklê henê wek fitne û û îmtîhane û cerbandin ka dê îmanê pê biînin an ne. Heta vêja fitna malî gelek e. Yani dê di ber xerabehekî rabûrît wekî Pêxember bêj aleyhî selatû weselam ve yemurru bil xerîbe. Dê di ber cihekê kavil ra xerabe rabûrîtin dibêjtê dibêjtê uxrucî kunûzekî dibêjtê xezîne û zêr û zînetê xwe derbêxe. Got ev xizîne û zêr û zîvê tenê dê bi dîv Deccalî kevin, zêr û lu'lu û mercan û dê bi dîv kevin keye'asîbîn nehlî, wekî mêşhingivînê di nêr wextê çin û bi dîv ve şilxeka mezin a wisa dê zêr û zîv dîv Deccalî raçin û û dê bîte cihê fitnê bo bo xelkekî. Pêxember bêj aleyhî selatû weselam ye'tî we me'ehu mislul cenneti wen nar me'ehu nehran gotî dê êtin wekî biheşt û cehnemayê digel du rîbarê digel gotî eger hewa rîbarekî ji wana dît ser ve wekî agirî ye û ezabê ye got herne nav da serê xwe niqum ken û ew aveka tezî û ya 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 şirîn e yanî li vêrê jî dê xelk pê fitne çît îmtîhane ye. Fitna wî gelek geleka mezin e. Ji ber hindê Pêxemberê çi digot eleyhî selatû weselam? Dabên men semi'a bid-deccalî felyen'e anhu. Her kesekê gul deccalî bît. Felyen'a anhu yanî felyebte'id anhu bila jê dîr kevît. Çunkî fitne ye. Tu neyê êminî ka dê dê fitne çî an jî fitne naçî. Heta dereceyekê êkî ji fitnêt wî eve ye ecine û şeyatînê di bin emrê wî de. Tişta bo dikin. Dê te dev zelamekî dibêje tu îmanê tînî ku ez Xwedê me dibê nexêr. Tu ne Xwedê yî. Dibê te baş e pa tu çi dibêjî ez vê gavê deybabê te sax kem bo te. Bîn me vêrê. Yê tu mirî deybabê te. Deybabê te bo te sax kem. Dê emrê ecin du ecina ke dê xwînne ser şiklê deybabê te û dê êne wêrê. Û dê bênê ey kurê min îmanê pê bîne ew Rebbê te ye. Yanî hesab ke fitne çenda mezin e. Fitne çenda mezin e. Peygamberî digot aleyhî selatû selam her kesekî ji hewa gehiştê bila her deh ayetê di destpêka Sûretul Kehf pê ve bixwîntin. Dê te parastin ji fitna wî. Û ew kesê ji ber ket wan deh ayeta bi îznîla dê ji fitna wî ê te parastin. Ji fitnê wî eve ye gelekî bi zî gelek zî neqil bî ji ciha. Peygamberî gotî aleyhî selatû selam kel geythî istedberethu rîh. Gotî wekî baranê hewayekê qewî çawa baranê tînî to dibet wisa ev deccalê henê jî zî ji ciha neqil bîte cihê dî. Wekî me gotî dê ji bîlad û bajarê di Farisê derkevît û dê cuhî û evê di bêdînê bi dîv kevin. Heta pêxember bêj aleyhî selatû selam yetbe'ul mesîhe deccal min yehûdî esbehane seb'ûne elfen seb'ûne elfen aleyhimut teyalîse. Gotî ji cuhiyê Esfehanê 70,000 dê bi dîv deccalî kevin. 70,000 dê bi dîv deccalî kevin û kulavkê wana û nîşanê wana yê li ser yê van ciyê tenê. Taban de Esfehan bajarekî gelekê mezin e û cî jî û xeyrî cihêya jî nikeyê lê tê de hey. Heta gotina kayî Farisî bi xwe jî dibêjin Esfehan nisfê cîhan yanî bijin nîva dinya ye. Geleka mezin e û gelek sinfên mirov tê de. Cî jî vê gavê tê de hey. Wextê Deccal derkevît 70,000 cî bes li wê dê bi dîv kevin. Dîv Deccalê dê derkevin û xeyrî wana jî dê bi dîv derkevin. Di çend mîntet erdî de Peygamberê Xwedê dibêje aleyhî selatû selam di 40 roja mîntin. 40 roja. Roja êkê dibêjin hindî salekî ya dirêj e. Roja êkê hindî salekî ya dirêj e. Roja duê hindî heyvekî ya dirêj e. Roja sê hindî isbu'ekî ya dirêj e û her 37 rojê dî wekî rojê tewê adî ne. Vê gavê min ev hedîse henê bo got çi pisyar hate serê hewe da? Û di em sehkênê çi pisyar hate serê sehabiya da? Tu hesêb kê sehabiya di vê hedîsa pêxemberî gotî aleyhî selatû selam çi pisyar kir bîtin? Tewequa te çi pisyar ji pêxemberî kir aleyhî selatû selam wextê gotî çil rojin çil rojek wekî salekê rojek wekî heyvekê rojek wekî isbu'ekê çi pisyar? Pisyara wan eve bû gotî ey qasdê Xwedê ew roja hindî salekê nivêjê tu rojekê têra hene bikên bo wê rojê? Sehkê xema wan. Nivêja em di çawa kên tu wê rojê de? Rojeke manê bes hindî salekê ya dirêj e eger pênc nivêja bi tenê tê de bikên ka têra hene an ne? Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam gotê nexêr. Uqduru lehu qedrehu hîn dê bo hesêb ken. Bo nimûne vê gavê 24 saet dê her 24 saeta hesêb key û nivêjê tu wê rojê tê de key pênc nivêja 24 dê dê pênc nivêja key heta sal xilas bîtin. Û sal hemî yanî ev roja henê mumkin e bo nimûne şeş heyva bes dê roj bî şeş heyva bes dê şev bît. Vî şekilê henê bo nimûne. Rojeke gelek ya dirêj e. Geleka dirêj e. Her wisa Deccal dê kuştin işlayê İsa aleyhisselam ve. İsa aleyhisselam dê xarê el Şamê el def menara spî û piştî wextê tê te xarê wextê nivêja spêdê ye bi Sulmana qameta girtî û İmamê Mehdî mewcûd e dê bêjnê kerem ke pêş keve nivêjê li bera me bike. Dê bêtine xêr ya hatiye gotin îmamet vê pêdiviye şewe bît. Ew jî dîf İmamê Mehdî dê nivêjê li pişt bi Sulmana ketin û wextê ku têtin da İsa aleyhisselam taban Deccalî bikujît قاعدة 23 ده أصل 23 ده بتدبيش بيشتن وأن عيسى بن مريم عليه السلام ينزل ده إتخالي وكما قلت الدف منارة سبي في قوية موجودة الدف درجه شرقي روش آواي ينزل ده إتخال فيقتله بباب لد الدف درجه لد ده كجيتن. ku ciheke gundeke li Filistînê li wê dê diçît wextê Deccal Îsayê dibînîtin Pêxemberî aleyhî selatû weselam biştin Zâbe kema yezûbul milhu fil ma biştin ka çawa xwê di nav avî de nav avê de diheliyêt wesa Deccal jî dê heliyêtin. Eger Îsa aleyhîsselam Deccalî bihêlîtin hema dê mirît heb xwe. Bes dibêtê înne lî aleyke darbe. Dibişim min darbek, dirbeke heye vêt ez dan me te. Û dê dirbekê lê detin, bişin dê Deccalî kujîtin û dê babetê Deccalî ev dimayê ket. Ev babetê henê me behs kirî, ev hedîsên me behs kirî, ev sohbeta henê carekê dê Deccal derkevît û fitneke mezin e. Êkî ji eslê Ehl-i Sunne wel Cema'a ye, vêt tu îmanê pê bîn, te bawerî pê hebît, vî şiklê henê ye û Deccal dihêtin. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.